teman-teman, sekarang kita mau main di sungai. Kita bermain di lazy level, tempatnya di Penalungan. Sekarang kita berangkat dulu pakai mobil. Wah, sambil hujan-hujanan nih, seru loh. Akhirnya nyampe juga. Sekarang kita mau turun ke sungainya. Udah gak sabar nih teman-teman. Let's go, kita mulai lightingnya. Selalu loh teman-teman, walaupun kita kehujanan. Teman-teman, angka kegedean nih. Naikin dulu lah, biar mukaku kelihatan. Kita seru-seruan dulu, udah seneng banget. Jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman, untuk lihat keseruan Hodi lagi. Terima kasih sudah menonton.